¿Padeces bruxismo? Ya sabes, ese chirriar de dientes o esos dientes apretados que a veces nos damos cuenta, o bien cuando estamos durmiendo, o bien cuando estamos delante del ordenador o ante una situación que estamos apretando ahí las mandíbulas. ¿Eso te suele pasar? ¿Sueles tener problemas en las cervicales debido a esto, o debido a carga emocional, o debido a estrés? ¿También te está pasando que estás trabajando muchas horas delante del ordenador o delante de dispositivos digitales, con lo cual toda esta zona se carga un montón? Bueno, pues si te pasa todo esto o simplemente quieres ganar salud a nivel facial y salud a nivel corporal y buscar tu ratito de relajación, tu burbujita y tu espacio, te propongo la formación que tenemos este domingo de 11 a 12 de yoga facial. En esta formación trabajamos desde la respiración mindfulness, vamos realizando automasajes y vamos realizando gimnasia facial para soltar toda esta tensión que te estaba comentando. Luego además es una clase que llevamos ya de 10 años impartiendo en la escuela en Madrid, que gracias a la plataforma Zoom la puedes realizar estés donde estés, eso es lo bueno, pero como te decía, es una clase que además hay determinados ejercicios que te provocan la risa, porque trabajamos los 43 músculos de la cara. Entonces, es una formación que tengo mucho cariño porque nos relajamos, nos reímos, soltamos tensiones y luego te enviamos todo por email para que nosotros lo realizamos en directo, pero para que luego tú lo puedas realizar tranquilamente cada vez que quieras en tu domicilio. Así que vas a tener todos los detalles a continuación del post para que puedas ver cómo inscribirte, tener la fecha exacta, el día, y pues nada, te esperamos para que te unas a nuestro maravilloso grupo de yoga facial y encuentres tu momentito de relajación y de disfrutar y de quererte un poquito más. Bueno, pues nos vemos muy prontito. Un beso muy fuerte.